Ay, mi amor, mira que nunca te digo que no, pero una noche que podemos dormir. Qué juguetona está Trini. Oye, sí que te has puesto fuerte llevando la bandeja. Venga, buenas noches. Venga, Trini, una noche que Cañete no está roncando. ¿Por qué Cañete no está roncando? ¡Trini! ¡Trini! ¡Trini, despierta! ¡Trini! Trini, por favor. ¡Trini, despierta! ¡Trini! ¿Qué pasa? ¿Qué hace aquí? ¿Qué hace aquí? Primero se mete en nuestras vidas, después en nuestra casa y después en nuestra cama. No grites, no grites, no grites, que se puede despertar de golpe, que está sonámbulo. Yo creo que todo esto de estar sonámbulo creo que es un cuento. Porque una cosa es dar vueltas por la casa y la otra meterse en la cama. Esto tiene un nombre, ¿eh? Esto tiene un nombre. Está bien, pero tenemos que devolverlo al sofá. Así que toca cantarle otra habanera. A ver, ¿cuál prefieres? No, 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 ya paso de habaneras. Otra cosa, otra cosa. Bueno, pues es que lo hemos cantado todo, ¿no? Una nana. Bueno, de acuerdo, una nana. A ver si sí nos relajamos y... Porque luego, después de esto, a ver quién va a dormir. Duérmete, niño, duérmete ya, que vendrá el coco y te comerá. Nada. Déjame a mí. Toca. A ver. Duérmete, niño, duérmete ya, vendrá el coco y te comerá. Duérmete, niño, duérmete ya, que vendrá el coco y te comerá. Duérmete en el coco. ¡Mira, que tiene la mirada de su abuela! ¿Qué hace? Sí. Duérmete, niño, duérmete ya, que vendrá el coco y te comerá. Duérmete, niño, duérmete ya, que viene el coco y te comerá. Yo no sé si es peor esto o lo otro. Ay, madre mía, otra noche sin dormir, es que ya no puedo más, de verdad. Mi amor, hagamos turnos. Que primero uno haga guardia aquí una parte de la noche y después el otro. La otra parte, así, pues por lo menos dormiremos un poco cada uno. ¿Sabes cómo no tendríamos que hacer turnos? Si no lo hubiéramos metido en nuestra casa. Bueno, no empieces con eso. No son horas ahora de discutir eso. ¿Te parece bien lo de los turnos? Sí, me parece perfecto. Empiezas tú. Vale, a dormir. La cama huele a Cañete, ¿eh?